Асхыс аймаанзар Хакас Республиканың олған правозынҷа уполномоченнайы килер тіп чарлағ азынада иділген. Тоғазығда аралазарға сағынчатхан кізілерге телефон пастыра пазын саларға чарир полған. Іди пічікке аймахтың 10 азыра чуртағҷызы кирілген. Ирина Ауль оларның пала-пархаларына теелчеткен сурығларны ӱзӱрген. Ідӧк ӧкіс олғаннарның ӱлӱзінеңер, оларның хайда-хайди чуртапчатханнарынаңар паза анаң даа пасха айланыстар полғаннар. Тоғазыға Ӧӧк Пилтірі аалның чуртағҷызы Любовь Нербышева хығыртылған. 1 августта хараа кӧп палалығ сӧбіренің чурты кӧй парған. Сӧбіре пазы аар палығлат салған. Амды аның чуртазы ӱчӱн Хызылчардағы имҷілер кӱресчелер. Нербышевтернің сӧбірезінің хыйалынаңар Хакасия хазна телерадиокомпаниязының хабарҷылары чонға искіргеннер. Палаларны школа тимнирге полыс пирерге айланыс иткеннер. Кӧрігҷілер паза пос киреенең айғасчатхан кізілер хыйалдаң тастыхти турбааннар. Чоннаң чыылған полызығ Любовь Нербышеваа читірілген. Асхыс аалның чуртағҷызы Марина Чистобаеваны 3 частығ оолағызының хазии сағыссыратча. Пу тусха читіре іҷе кізі палазын хайдар ла ал чӧрбеен. Пӱӱн ол олған правозынҷа уполномоченнайзар айланарға чаратты. А мында, Абаканда, врачтар аймах-аймах пасха диагнозтар турғысча, піске надо орта диагноз піл пілерге. И хайдағ дальше піске имненерге хайди. Каждый раз андар-мындар пісті исчелер, итчес, ағыричіктең андар, ну, прай платный иртчес полғаннаңар. Полған на айланыс, полған на сурыныс хоостыра алғым тоғыс апарылар. Хайзылары Асхыс аймааның устағ-пастаана пирерлер, хайзылары республика синінде пӧгілер. Нандырығ прайзы алар. Хаҷан Ирина Евгеньевна олардаң чоохтасча, сурығларны ӱзӱрче, мин сағынчам, чон кӧңніліг сыхча, ізенчелер. Пу наа килген кізі пу тоғысты, я, читіг апарар. Паза тӱзімніг пу нимелерді, чонның, ниме, кӧңнін кӧдірер. Ирина Ауль Хакасияның олған правозынҷа уполномоченнайына пӱӱл март айда турғызылған. Республиканың город-аймахтарынҷа чӧріп, тоғазығлар иртірері аның тоғыс графигінде азынада кӧріл парған. Пу наада мындағох тоғазығлар Абаза городта паза Таштып аймаанда ирт парды.